Американ Ӏедалша санкцеш кхайкхина Кадыров Рамзанна дуьхьал. Цул сов санкцеш дуьхьал яьхна кхин а Нохчийчоьнан куьйгалхочун юххера уьйраш йолчу пхеа стагана а, Оьрсийчохь регистраци йинчу ялх компанина а. Церан юкъахь ю «Ахмат» цӀе лело латархойн клуб, «Чеченские минеральные воды», «Мегастройинвест» компанеш, ткъа иштта ийначу кепехь латарш вовшахтухуш йолчу «Абсолют Чемпионшип Ахмат» промоутеран компани. Санкцех лаьцна хаамна комментари йина Кадыров Рамзана. Америка къийсалла йолаелла спортца, хӀусамнаношца, берашца, гӀо-накъосталлин вовшахтохараллашца, спортхошца, говрашца, оцунна цӀе Ӏовдалалла ю, аьлла цо. 26 шо хьалха 1994-чу шеран гӀуран-беттан 11-чу дийнахь Нохчийчохь болабелира хьалхара тӀом. Оьрсийчоьнан президенто Борис Ельцина цу хьокъехь тӀеэцна указ арадаларца кхаа агӀор Нохчийчоьнан территори тӀе девлира Оьрсийчоьнан эскарш. Кхин а 20 де даьлча уьш тӀекхечира Соьлжа-ГӀалин юккъехь лаьттачу президентан гӀала цӀан. ГӀуран-беттан оцу Ӏаьнан дийнахь болабелла и тӀом бахбелира 1996-чу шеран марсхьокху беттан 31-гӀа де тӀекхаччалц. Ма-дарра аьлча, Нохчийчоь юха а хилира йозуш йоцу пачхьалкх. Тахана а билгал хууш дац оцу тӀамехь кхелхинчу нехан бакъдолу терахь. 1 миллиард сов сом дойур ду Нохчийчохь Ведучи когасалазийн курортехь ло латто система кхуллуш. Болх тӀелаьцча пачхьалкхан компанина дезар ду насосан станци кхолла а, ломан трассашна хи латто гӀу яккха а. Контрактца догӀуш оцу белхашна къастийна 3 шо сов хан. Ӏай-аьхка болх беш йолу Ведучи курорт схьаелира 2018-чу шарахь дечкен-баттахь.